pamene tidakali mkatikati mwa Easter tiyeniso tiyakumbukire anzathu aja anamwalira ku Chikangawa, Saulo Chilima, Mai Shaniru ndi ena onse amene anamwalira mu ngozi imene ija ya ndege. Nkuteka kuti ena mudayiwala kuti kunja kuno tidali ndi Saulo Chilima, tidali ndi Mai Shaniru Muluzi, tidali ndi onse aja amene anamwalira mu ndege ija. Iyi ikhale nyengo yokuti pamene tidakakumbukira kapena tikukumbukira holiday imeneyi kapena nyengo imeneyi ya Easter, tiyeniso tiyayikize m'mapemphero anzathu aja, chifukwa pamene tikukumbukira mazunzo tikumbukireso mazunzo awo amenenso iwo aja adakumana nawo. Ndikapita kumbali ya corruption, ndiye mupeza kuti corruption iyo yakula kwambiri kuno ku Malawi, ndipo Yesu ngakhale olo Mulungu ma10 commandments ananena kuti osaba, usabe, usachite chigololo. Koma lero limuona kuti ku Malawi kuno asogoleri athu asogoza kwambiri zigololo, asogoza kwambiri kuba pena paliponse kuba, ngati ziloti makamba za 10% kuzera kwa ma procurement officers. Komanso mabwana ena ngati amene amapangisa hire out kapena amafuna ma contractors osiyana-siyana amene ajanso akupangaso mchitidwe wokuba kwambiri.